محمد خليل النووي قرأ أحمد بن كفابه. بسم الله الرحمن الرحيم. الشعبة الثمانية الإيمان بالملائكة وذلك بأن تصدقوا بوجودهم بأن تصدقوا بوجودهم وبأنهم عباد مكرمون لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون وهم أجسام لطيفة ذوات أرواح جعل الله لهم قوة على التشكل بأشكال مختلفة حسنة. قال الله تعالى آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. ولحديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه في الصحيحين في سؤال جبرائيل al-imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Asy'ubatu ats-tsalitsah al-imanu bil kutub wa dzalika bi an tusaddiqa bi anna ma anzalallahu ala anbiya'ihi minal kutubi wahyun minallahi mustamilun ala ahkamihi wa akhbarihi. Qala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu aminu billahi wa rusulihi wal kitabil ladzi nazzala ala rasulih wal kitabil ladzi anzala min qabl. Subhanahu azza wa jalla ذكر لنا الشعبة الثانية الإيمان بسادتنا الملائكة صلوات الله وسلامه على نبينا وعليهم أجمعين. والملائكة هم الأجسام النورانية التي خلقهم الله من النور لا يأكلون ولا يشربون ولا ينامون ولا يتناكحون ولا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Disebutkan di sini adalah bagian kedua, hal kedua daripada keimanan dengan para malaikat-malaikatnya Allah Subhanahu wa taala, yang mana mereka adalah jasad-jasad yang terbuat dari cahaya. Allah taala ciptakan mereka dari cahaya, mereka tidak makan, mereka tidak minum, mereka tidak menikah, dan mereka melaksanakan segala perintah Allah dan tidak melanggar apapun yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka juga enggak tidur dari para malaikat-malaikat tersebut, dan mereka bisa berbentuk-bentuk dengan bentuk-bentuk yang indah. Wahum aktsar khalqillahi adada. Dan malaikat adalah makhluk Allah yang paling banyak jumlahnya. Wahum ala maratib wa muwazzafuna biwadhaif. Dan mereka itu pun juga memiliki martabat dan peringkat yang berbeda-beda, kedudukan yang beda-beda satu sama lain, dan memiliki tugas-tugas yang beragam. فأعلاهم يقال لهم الكروبيون ومنهم العشرة الذين أمرنا بمعرفة أسمائهم. Di antara mereka yang paling tinggi malaikat-malaikatnya Allah yang dikenal dengan para karubiyun, dan begitu juga malaikat-malaikat yang 10 yang wajib kita kenal nama-nama mereka secara mendetail. Jibril aminul wahyi, Jibril yang dipercayakan untuk menyampaikan wahyu, Mikail al-muwakkal bil arzaq wal amtar, dan malaikat Mikail yang dipercayakan untuk mengatur rizki dan hujan, Israfil al-muwakkal bin nafkh fis sur, begitu juga Israfil yang diperintahkan untuk meniup di sangkakala, Azrail al-muwakkal bi qabdil arwah, dan malaikat Israil untuk mencabut nyawa, Munkar wa Nakir al-muwakkalani bi su'al al-mayyit fi qabrihi, Munkar dan Nakir yang diperintahkan untuk menginterogasi mayit dalam kuburnya, wa Raqib wa Atid al-muwakkalani bi kitabat al-hasanat was sayyi'at, Raqib dan Atid yang diperintahkan untuk mencatat dan mendata kebaikan dan keburukan yang dilakukan setiap manusia, wa Malik khazinun nar, malaikat Malik penjaga neraka, wa Ridwan khazinul jannah, malaikat Ridwan penjaga surga. wa minhum hamalatul arsh. Di antara para malaikat yang mulia adalah pemikul arasy-Nya Allah. وهم أربعة يضاف إليهم يوم القيامة أربعة آخرين فيكونون 8. Dan mereka, jumlah mereka pemikul arasy malaikat itu ada 4, dan kelak hari kiamat ditambahkan 4 untuk membantu mereka. Mereka jumlahnya adalah 8 totalnya di hari kiamat. ومنهم من هم حول العرش. Di antara para malaikat yang berkeliling di sekeliling arasy-Nya Allah. ومنهم ملائكة الحجب بين العرش وبين سدرة المنتهى. Ada lagi malaikat yang penjaga hijab antara arasy dan Sidratil Muntaha. ومنهم ملائكة سدرة المنتهى وملائكة البيت المعمور. Ada lagi malaikat yang bertugas di Sidratil Muntaha, ada lagi yang di Baitul Ma'mur. ومنهم خزان السماوات السبع.
Ada lagi malaikat yang bertugas menjaga di setiap langit-langit yang 7. ومنهم السيارة الذين أمرهم الله أن يكونوا في الأرض يحضرون مجالس الذكر. Ada lagi malaikat yang tugasnya berpatroli di muka bumi mencari majlis-majlis zikir dan menghadirinya. ومنهم الحفظة وهم لكل إنسان 10 في الليل و10 في النهار. Ada lagi malaikat pencatat, pendata, yang mereka itu setiap manusia didampingi 10 malaikat di siang hari, 10 malaikat di malam hari. ومنهم الملهمون للخير الموكلين بالناس لينصحوهم ويرشدوهم إلى الخير في خواطرهم. Ada lagi malaikat yang tugasnya itu mengilhamkan kepada orang-orang dengan kebaikan, membisikkan di dalam hati benak mereka hal-hal yang baik. في مقابلة الشياطين الذين يوحون إلى الناس الشر في خواطرهم. Sebagai tandingan daripada setan-setan yang berbisik di benak manusia untuk ngajak kepada keburukan. آمنا بملائكة الله. Dan kita beriman dengan semua malaikat-malaikatnya Allah. ثم ذكر الإيمان بالكتب وهي ما أوحاه الله إلى الأنبياء وأنزله عليهم من الكتب صلوات الله وسلامه عليهم وهي كثيرة وإنما أمرنا بمعرفة أسماء 4. Dan kemudian keimanan dengan kitab-kitabnya Allah Ta'ala, dan itu adalah wahyu yang Allah Ta'ala wahyukan kepada para nabi-nabinya dan kitab yang Allah Ta'ala turunkan kepada mereka, dan itu jumlahnya sangat banyak, dan kita diwajibkan untuk beriman secara mendetail akan 4 dari hal itu. التوراة المنزلة على سيدنا موسى. Kitab Taurat yang Allah Ta'ala turunkan kepada Nabi Musa. والزبور الذي أنزل على النبي داود. Kitab Zabur yang Allah Ta'ala wahyukan kepada Nabi Daud. والإنجيل الذي أنزل على سيدنا عيسى. Kitab Injil untuk Nabi Isa. والقرآن الذي أنزل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Dan Al-Quran yang Allah Ta'ala wahyukan turunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فكل ما في هذه الكتب حق وصدق من الله تعالى. Semua kitab-kitab ini adalah benar dan semuanya sungguh-sungguh dari Allah Ta'ala. وإنما أتباع الأنبياء حرفوا وبدلوا وغيروا فيها فنحن نؤمن بما أنزل الله وكل ما حرفوه مما وغيروه ليس من الكتاب في شيء. Dan kita beriman dengan semua kitab-kitabnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan semuanya itu murni wahyu dari Allah Ta'ala. Namun para pengikut daripada nabi-nabi tersebut itu merubah dan memalsukan banyak hal daripada kitab-kitab suci tersebut, dan pemalsuan itu bukan bagian dari wahyunya Allah Ta'ala, dan kita beriman hanya dengan wahyunya Allah Ta'ala akan kitab-kitab tersebut. Wa jami' asrar al-kutub al-munzalah wa anwaruha majmu'ah fil Qur'anil Karim. Dan semua asrar, rahasia-rahasia yang ada di dalam kitab-kitab yang diturunkan dan diwahyukan oleh Allah Ta'ala kepada para nabi-nabi dan rasul terpadukan di dalam kitab Al-Quranil Karim.